Veyahut Metin abi. Ara şen ara Mehmet abi. Veyahut Metin abi, yargıç nop sahip tut. Şen ziyar mı bu, çemize bambu, pro Metin abi. Hayır, avuk o, davuşat geç nabı, mere? Davuşat gel, çemin atın abi, haro uğur akar. Argat. Ar, dalyan şetçülü, haro uğur bir çoğduru, çemin atın abi, haro vergeç nabı. Çoluşvili yok ol kavs. Anu kavs çoluşvili. Ar kavs mara, hoge koleba. Ho, albat me koleba. Egle, rara gusmi khet kap. Bavşebi ho kargat. Ara, anu kavs bavşebi. Artsirti? Artsirti, anu kavs bavşebi. Eklar mit khari çoli me koleba o. Çoli ro me koleba, albat bavşebi me koleba. Pici, gogo. Kaçsız mı da şimdi lekciyaro gavatsinet? Ara ara lekciya, argi çınıp sayırtut. Aa, tu me da kote bir kavit, kaçsız. Eta, şen da kote tu ikavit, me sayda onda maksodis. Argi çınıp kote es? Ara, ar, şen da arz kote sarvi çınıp. Kaga çınıp me, ra problem ma. Aa, kamak sen da, şen ikavi mem goni çemi lektori. Ara, lektori arası sar kopilor. Nu maşi lekciyebs me kitxaldi. Lektori ar kopilor da lekciyebsa sar kitxulobdi. Aa, ben mgoni meda şen ertad davdiodit feghburtze, şeni qavi mekare. Ara ara, feghburtze arts davdiodi da arts miqvars eksporti saertsad. Ara, imasats ar uqvarda, mara davdioda. Men mgoni şen gaq çemi vali 100 lari da imito meobnevi ar metsnobio. Ara ara, 100 lari. 50? Arts 50 საერთოდ არავის ვალი არც მაქვს და არც მქონია. ერთ-ერთხელ გამოვარტვი თანამშრომელს 20 ლარი, ეგრევე დაუბრუნდი. ეგ იყო და ეგ. აი ხო ხედავ, ნენა გახსენდება შენც რაღაცეები. არაფერი არ მეხსენდება, არ ვარ შენი ნაცნობი. ისე პრინციპში არ ჭირდება ჩემი ნაცნობი რო იყო. რატო? რატო და განათლება შენ არა გაქვს. ვალებში იხჯობი, ცოტა გაშორებული ხარ. ეგ რა შუაშია? თან მელოდი ხარ, წავედი რა. არ ვარ მელოდი, არა.